Shvngbe kaq svng pà mvrà. Dèni tá lúnshìlv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshv́r wa we kaq vgo dòng taq nø shànshér vsvng tiqmè í we Saint Margaret of Scotland ò lvpat mvshv́r svng tá lúnshìlv́m í longe. Scotland móngdàn kaq roqgar we Saint Margaret nø AD 1046 nøng Hungary móngdàn taq gvl yà ngà. Àng svng lvpat taq we rvgaq taqø Norman cèrì taqkèní dvki vrè we mvjv̀n rvtnø Scotland svng yv̀nbv̀n bv̀n yà ngì we íe. Àng vsvk 24 nøng taq gv̀mzø̀ koqkv́m pè Malcolm vshø̀m pè wa pè nvng døngku shvzøngshì nø àngcè shvt gǿ vl yà ngì we íe. Àng nø vsvng shvngbe kaq laqyà shvlá dvtan lún we døngku mè tiq gǿ gø í yà ngì. Àng nø shóngnøt zø̀ng we svmaré tiq mè í nø gv̀mzø̀ pèò shv̀mná mvgv̀r we rvtø̀ rì taq gø cipshì lún dvzv́r we í nø døngman we dvrá kèní we móng svng øpkv́nglv́m tvrà vtánā lún we tiq gǿ gø íe. Shvrúngshúrìò pvlàcè chutchv́ng we tvrà rì taq gø tùbum dvbvnga we mvtaq àngwà náni rì nvng noqngø̀m tvrà rì taqø gø cv̀n dønglv́m dvkv́m yà ngà we íe. Saint Margaret taqkèní noqngø̀m tø̀ngnø rì svng vrvng dvzaqshì nø noqngø̀m tvrà rì svng gø tùbum dvbvnga we mvtaq shv̀l nø dvgùng vl we døngku mèla mvdò svng gø poqpv̀ng yà ngà. Àngò lvpat taq àng kaq dira we dvshá mvhoq vsvng rì tiq gǿ gø wur vhúng shvlò we mvvl wa nø mvshǿrrì taq yv́ng lúnshìe. Saint Margaret nø AD 1093 nøng taq shì yà ngì we í nø àngí vrvng yà ngà we Church of Dunfermline noqngø̀m tø̀ngnø taq ni kø̀m yà ngà we svng shá lúnshìe. Shvngkà taq shvnøng we shvngbe kaq svng oqà.